wa matukũ 12 ma mwei wa 9, mwakanĩ wa 2025, twĩ na ĩvuso ĩseo ya kũkomana na ndakĩtalĩ mũnene kuma clinic kya Rafiki Herbal Clinic, atwa Doctor Mwĩthya. Twĩthĩa twĩtumwany'a nake ĩũlũ wa ũiiti twĩtũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Namba isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku nĩ sya ndakĩtalĩ. Namba ya mbee, 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya ndakĩtalĩ, 0788422555. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya ndakĩtalĩ ũtonya ũmũkũnĩa nĩ 0710990088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ nenda kũkethya tũtumwany'e nake. Nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, watinda ata? Natinda nesa. Nakwa natinda nesa. Ĩĩ. Habari ya Rafiki? Rafiki wote ni wazima. Habari ya JVC? JVC ni kuzima, twamwinua Yesu Kristo. Ĩndĩ nĩ karibu sana Mũtongoi TV. Newa nambe kũkethya, ve andũ mandũma mambĩa, "Ukifika salimia daktari." Na ĩndĩ ambao vakethya onamo mose ngethi syaku, ũmatavye o ĩsyĩtwa, twende o kwĩana. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩ kana tũvikĩe na kwambĩĩa. Thank you. Nĩngũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Mwĩthya kuma Rafiki Herbal Clinic, mũtaalamu wa ndawa sya mĩtĩ, ũla nĩkwĩtĩa kĩlungu mũthenya wa ũmũnthĩ. Ndienda tũongelange ũmanyi ũkonetye mowau na ũndũ tũtonya kwĩsũvĩana na mowau na ũndũ tũtonya kũiita tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũmweni witũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, na ethĩwa wĩ na ĩkũlyo ũkwenda ndakĩtalĩ akũsũngĩe, ĩtũme kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ nĩtwakũthokya atwonoesye maũseo onthe, ambe ena maũseo maingĩ mũno ala ũkwenda kũshare naku, kana o naku kũmanya. Na ĩndĩ nenda twambĩĩe na maũseo ala mũndũ ũkwataa nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Nĩ kana mũndũ asakũe clinic kya Rafiki Herbal Clinic, no nginya vethĩwe ve na itumi one, two, three sya kwasya, "Mimi nachagua Rafiki, lakini sio clinic nyingine." Ĩndĩ asu nĩ maũseo ala waĩlĩte kũtavya, nĩ kana mũndũ ũtonya kwĩthĩa e vaya mũndũ mweni ũtaakinya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, amanye anachagua Rafiki kwa sababu gani. Kĩndũ kya mbee, Rafiki Herbal Clinic ũtoma mĩsakũanĩ ũkĩthĩa kana kĩĩ nĩ kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ, na kĩ vaa ĩlembetanĩ itũ ya Eastern Central Africa, kĩla kĩ na maũvonge kana maovisi makyo permanent. Wĩũka Rafiki Herbal Clinic manya ũkĩte katika ataalam mena masivitalĩ moo nthĩnĩ wa Afrika ya Mashariki, kũya Tanzania, Uganda, na vaa nthĩ itũ ya Kenya, twĩkĩthya twanengane wĩtu mũseo kũu, twĩthaa twĩ temporary, twĩthaa twĩ permanent, na pia twĩ na ndawa sya kũita na kũvosya. Me na ndawa ila sikũita thĩna waku na ũvikĩe kũvoa. Kĩla kĩngĩ ũtonya ũtuma ĩsakũa Rafiki Herbal Clinic, wavika, kadi 500 na ũthi mao mana. Kĩngĩ, wona ndakĩtalĩ mwĩthya mana vate ndĩvi. Kĩla kĩngĩ ũtonya ũtuma ũisakũa Rafiki Herbal Clinic nĩ kwĩsoka kana nĩmakũthengeeaa o kũu vakuvĩ naku, ũkasakũa ndũnatũmĩa ngalama nene kũyũmatĩĩa mataoni ala manene. Na Rafiki Herbal Clinic ĩyĩtwe mĩsinginĩ ya Ngai. Doctor Mwĩthya nĩ mũthũkũmi wa Ngai kũu, woka kwake, manya wĩ mokonĩ maseo na nũkũnenge maũtao ala maĩlĩte. Ti ngewa sya mana, ĩndĩ ala matambũkĩte nthĩnĩ wa kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic maasya kana ũiiti wa Doctor Mwĩthya nĩ mũseo na nĩ wa kũĩkĩĩka, na ũte na kũkũita nũkũĩkĩĩthya kana nĩwatambũka naku ĩtambya kwa ĩtambya, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩwamina kũvoa, na ĩndĩ ndĩvi syoo nĩsyanĩe mũvuko waku, na nũkũũnenga ĩvuso ya kũĩva o kavola, o kavola. Ethĩwa wĩw'e wĩ mũvinyĩĩe, nũkũnenga mwanya wa wĩva ndĩvi syaku kavola, nũndũ nao mavisi moo me vandũ kana kũndũ official, ti maemanĩ, maitĩaa kũndũ ũtonya kwĩthĩa wĩna complain no ũsyoke, vandũ ũtonya kũkwata mũnyanya kw'oko ũkamwone ĩmwe ũkamwete, na ĩndĩ nĩmekũnenga customer service nzeo, na ithimi syoo nĩ sya kũĩkĩĩka, na ndawa syoo nĩsyĩkĩĩtwe ũkunĩkĩli wa kwĩana. Ethĩwa wĩ na ĩkũlyo, naku yatũmĩa kwĩsĩla kwa 23915, nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na namba sya ndakĩtalĩ no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe, ĩndĩ twamina nũkwĩthĩa yosa simũ isu, na itũngĩthya ila ingĩ nĩ 0722100900, 0722100900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya ndakĩtalĩ ũtonya kũmũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ, ũkamũtũmĩa WhatsApp, ũkakũna visa maybe kũndũ ũmĩte, ũketĩa ona mpaka pin, nĩ 0710990088, na no namba isu ũkwona ivĩtĩla vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Nenda twambĩĩe na kũweta amwe kana katĩ wa amwe katĩ wa maũũ ala wĩitaa. Kwethĩwa wĩ vau wĩna kyalya, ĩthukĩĩsye nesa nĩ kana ndũkasye ndakĩtalĩ ndanaweta ũwau ũla wĩ naw'o. Nĩnĩitaa thĩna wa ndetema, typhoid, malaria kana amoeba. Ũthĩnĩkĩtwe nĩ ĩvu yaku kĩlungu kĩasa nĩnĩitaa. Nĩnĩitaa thĩna wa mbio, ala mathamasw'a nĩ maumo kana kũtemwa nĩ maumo, UTI, STI kana STD, kana wĩna thĩna sya failure ya mbio kwĩthĩa itaũthũkũma nesa ũndũ vaĩlĩte. Nĩtũitaa joint kana arthritis, mũtambũko, syele sya mwĩĩ waku nĩtũitaa. Wĩthĩa thĩna wa ũkoa kana kĩthũi kĩna mathĩna, respiratory, allergy, pneumonia, na thĩna wa ũkoa, nĩtũkũita nesa nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ wa Rafiki Herbal Clinic. Na ĩngĩ, Rafiki nĩtũitaa maũũ makonetye kwambata nthakame kana ngoo yaku ĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, wĩna thĩna wa stroke kana wĩna thĩna wa paralyze kumana na pressure, nĩtũitaa. Nĩtũitaa thĩna wa diabetes kana mũu wa sukali, ayumaa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ ũtothela, nzaa mbingĩ, kana mwĩĩ waku wende na ũthela, nĩtũitaa thĩna wa sukali. Na maũũ ala related, nĩtwĩsĩ kana wakwatwa nĩ sukali, pressure nĩtonya kwambĩa kwambata, wakwatwa nĩ sukali, metho nĩmatonya kwaa. Sukali nũsababishaa vinya wa mũndũ mũka kana mũndũũme kwaa, nĩtũthĩnĩkĩaa. Nĩtũitaa maũũ makonetye mĩtambonĩ kana ala makwataa thĩna sya siri ta STD, STI, fungus infection, candidiasis, mathĩna angĩ. Kwa mũndũũme aimbĩte nga ya mũndũũme nĩnĩitaa hernia kana ĩtunda ĩmwe yimbĩte kana wĩna thĩna wa low libido, vinya wa mũndũũme wĩ mũnini. Tũitaa thĩna wa aka mena thĩna wa fibroids kana wimbu wa mwana, period kũka kelĩ kana katatũ, hormone kana hormonal imbalance, kana thĩna wa nondo ya mũndũ mũka imbĩte. Wĩna thĩna wa PID kana pelvic inflammatory, kana kũmawa nĩ kĩko sehemu sya nthĩnĩ tũitaa. Na nĩtũkũita thĩna wa ndetema ya ĩvu kana ulcers. Ve andũ mena thĩna wa acid na itau sya nda nĩtũkũita. Joint na arthritis kana mũtambũko. Kwĩw'a nĩ mavĩndĩ monthe mayalya, ũkethĩa ndũngamaa, ndũtembeaa, ndũkumanaa, ũla ũvalũkaa na ũtũlawa nĩtũitaa epileptic, loss of memory and dementia, kana thĩna ta isu nĩtũkũita woka sivitalĩ sitũ. Skin infection, maũũ ma kĩkonde, kwĩthĩwa kumwa nĩ iĩa, itau, maũũ asu onthe na angĩ maingĩ. Na ĩndĩ asu angĩ maingĩ nalo ũtonya kwĩthĩa wĩ namo na ndakĩtalĩ ndanamaweta, mũkũnĩe simũ ũtumwany'e nake, wamina kũmũelesya, nũkũnenga appointment, na yũkũelesya vala ũtonya ũkwata kĩliniki kyake, nĩ kana ũvikĩe na kũtambũka na kũkwata ũiiti mũseo. Ndũkekale na kyalya, ndakĩtalĩ Mwĩthya evo. Ala mesĩlĩte nthĩnĩ wa kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic masya kana ũiiti wake nĩ mũseo, nĩ wa kũĩkĩĩka. Kwoou, ethĩwa wĩ vau wĩ na kyalya, wĩ na mowau ona ala ndakĩtalĩ ũtanavikĩa kũweta onthe, ona no ũmũkũlye kwĩsĩla kwa 23915, nĩkwĩthĩa tũisoma maũtũmani maku ĩmwe kwa ĩmwe va nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Nenda twambĩĩe na ũwau ũkonetye ĩvu. Ĩsu nĩ ulcers. Na mathĩna ma ĩvu nĩ maingĩ mũno. Nũndũ ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa ena kavoo, ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa ena amoeba, ve mũndũ kwasya maybe anaenda choo ngumu. Asu namwe katwa makũlyo ala nĩnosanĩtye kyumwanĩ kĩthelu. Mwingine anasema labda choo yake inakuwa nyepesi sana. Ĩĩ. Nĩtũitaa thĩna wa ĩvu, ethĩwa wĩna ndetema ya ĩvu ĩkũsumbũĩte kĩlungu kĩasa, ĩvu yaku nĩyusũaa nzeve mbingĩ, ĩliwa ĩ bloat kana ĩyambany'a, kana ĩngĩ nĩwĩna thĩna wa acid, kwĩthwa wĩkyeũa kana ũkĩthwa ũyelũka, kana wĩna thĩna wa itau sya nda. Pena bacteria ĩtawa H. pylori, na nĩnyamaĩtye andũ mũno. Angĩ makanyw'a kiti, na mũndũ ũsu ekwĩa bado anasumbuliwa na tumbo. Thĩna ũsu wa ĩvu yaku kwakana mwaki ĩla waya malĩu mana, nũw'aa ũyũngũĩwa kana ĩvu yaku ĩivyũva, kana wĩna mĩtutu ya ĩvu. Amoeba nĩetae thĩna wa kyoo kyũmũ kĩvw'aa mbivi, na ũkethĩa kwĩtha nũkwona ũvw'aa kĩw'ũ kyoo kĩla kĩvw'aa kya mbũi mbũi, na ti kya kawaida. Ve ũngĩ ũkwataa kyoo kĩ mĩũka, kana kĩna mamia, kana kĩna nthakame. Ve angĩ makwataa kwona mũndũ ndothi kyoo nũkũya, lakini ena thĩna wa indigestion, ndekwĩka kyoo, manya ũsu no mũndũ e thĩna wa ĩvu. Na angĩ nĩmawaĩte mũndũ ũkew'a ena thĩna wa nyama ya nda, ũkew'a ekwĩa kavoo kake kena thĩna, kavoo kake, ona wanyw'a kyei, waya syĩndũ syĩ nga ta masukuma, kana mboso, ndengũ, mũndũ avatiwe malĩu onthe, ona ndesĩ atonya kũya kyaũ. Kwoou we wĩthĩnĩtw'e ĩvu kĩlungu kĩasa, na nĩwendete masivitalĩnĩ, ũkatũmĩa ndawa sya mĩthemba yĩ kĩvathũkany'o, lakini bado usaidiki, ũka Rafiki Herbal Clinic mathĩna asu onthe, nĩkũnenga ndawa sya mĩtĩ, pure herbs, na syĩkũita na wĩvikĩa kũvoa. Asante. Nenda ndakĩtalĩ twambe kũtambũka nthĩnĩ wa ala maovisi maitũ twasya tũvingũĩte kĩla mũthenya. Twasya kana ũwau ndweteelaa. Ĩndĩ ve mũndũ akĩũkwona TV-nĩ akasema, "Mimi nataka kupatana na Rafiki ama daktari mwenyewe." Na ĩndĩ tũkwasya kana ve na maovisi angĩ maitũ ala tũvingĩte kĩla mũthenya, mũndũ atonya kwĩthĩa e mũwau, atonya kũtambũka. Na twasya kana ũiiti ũsu w'onthe nũthianene, nũndũ ithimi no ila na ndawa no ila. Ĩĩ. Ovisi wakwa mũnene wĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex, vau ngolova ya mbee, ovisi namba A16. Ovisi ũla ũngĩ wĩ Moshi, paa Posta, ngolovanĩ ya mbee, Jengo la Posta, vaa nĩ vakuvĩ na Keep Left A ya vaa vetawa ovisinĩ wa Voda. Na Arusha twĩ Kimahama. Mũsyĩnĩ wa Mlolongo nĩvo ve ovisi mũnene va nthĩ itũ ya Kenya, na Mlolongo twĩ vakuvĩ na The Radio Hotel. Mlolongo tũvingũaa kĩla mũthenya. Na mũthenya ta wa ũnĩ, Saturday, tũyũka na tũikomana naku ũkwate ũiiti mũseo. Kwa hiyo, etha nĩsĩ nũkwenda ũkwata appointment, kũna simũ isu ũsyene vu kĩonĩ kwaku, na tũikomane ũnĩ Mlolongo. Mlolongo twĩ vakuvĩ na 3D kana flyover nĩ ya yellow. Vava nĩ ũteli wa 3D, pena Automat Supermarket na 3D ĩũlũ witũ, kũu twĩ vaa nthĩ ground floor. Vaa nthĩ pena fridge ilĩ sya soda, vaa pena Elegant Boutique, likĩla vu katĩkatĩ, na ũyũka on your right, nyũmba namba 3, tũvingũaa kĩla mũthenya. Mũsyĩnĩ wa Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya, na Masakũ twĩ vaa vakuvĩ na Rafi Supermarket kana Cooperative Bank. Nĩvo twatinda ũmũnthĩ matukũ 12 twĩta Masakũ, na andũ aingĩ mathoka Masakũ na matetheka. Kũ twĩasya kana we ũthĩnĩkĩte kĩlungu kĩasa, nũmanthaa ũiiti, Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya, ona ũnĩ no ũthoke Masakũ ũkaitwa. Kitui twĩtaa kĩla mũthenya, Mũlimo ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Kitui twĩtaa kĩla mũthenya, na twĩ vaa Mũlimo ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Sorry. Sorry. Na mũsyĩnĩ wa Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala twĩ Flavors, vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na East Mart Supermarket. Na mũsyĩnĩ wa Wote tũitaa kĩla mũthenya. Wote twĩ vakuvĩ na kliniki kya Wote. Twĩasya kana Wote tũvingũaa kĩla mũthenya, na Wote twĩ vakuvĩ na Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, Wote nĩ wĩlika malikiti ya mboka. Na kĩlingi kya Wote tũvingũaa kĩla mũthenya, na Friday twĩkomana na ndakĩtalĩ. Kũu Friday ũkĩte matukũ 19, ngethĩa Wote ũkatũkomane. Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na Kibwezi nĩ vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, na ndakĩtalĩ ayũka Monday. Kũu Monday matukũ 15, ngetha naku Kibwezi ũka ũkwate ũiiti mũseo. Na ovisi ũla witũ permanent wĩ mũsyĩnĩ wa Emali, twĩ bus park kĩwanzanĩ, ĩtina wa Naekana booking office. Na Stacyl Hotel. Na Stacyl Hotel. Sorry, nũndũ wa that problem. Naomba samahani, daktari hata pia. Actually, sasa atabidi atueleze shida ya allergies. Allergy, kwa sababu sasa daktari pia kuna shida ya allergy. Na daktari ajitibu. Mombasa, watu wa Mombasani tunapatikana pale Mombasa. Na Mombasa, kliniki kitũ kĩ vandũ vetawa kwa Ship Road. Lelũ wendete kũconnect vaa ya Aislasie, na tũsianĩsye na vengi wa KCB Mwembe Tayari. Wauma Naivas, twĩ vau Mombasa, na ũkakwata ũiiti mũseo. Na Mombasa tũkwatĩkana Tuesday, matukũ 16, ngethĩa Mombasa, tũkomane, wĩthĩe nĩwakwata ũiiti mũseo. Isu nĩ imwe katĩ wa iliniki ila ndakĩtalĩ ũvingũĩte sya kĩla mũthenya, na o ta ũu nũkwĩthĩa aitũnengelelya ndambũka yake, na ndambũka yake nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwakwete ũiiti mũseo vakuvĩ naku. Kwoou ndũkaai vaasa, nũkwĩthĩa aitũnengelelya. Na ĩndĩ twambĩa na allergy sya kĩla mĩthemba. Ve andũ methĩaa maĩ vaya mayũwe nĩ nyama, allergy sya kĩkonde, allergy sya tonsils, na maũndũ ma mũthemba ũsu. Ĩĩ. Etha wĩ allergic, nũkwataa kuwa wĩna thĩna wa irritation katika koo, kama vile daktari umesikia ana irritation, unakohoa kila wakati, ama una mafua, ama una tezi zinavimba. Wĩna ngai sya kũsimbĩte kana nyama sya manyũ, ve angĩ makwatawa nĩ thĩna wa isu sya syana nini, na andũ aima nĩtũitaa. Nĩnĩitaa thĩna wa kĩthũi kĩalya kana pneumonia, kũtonywa nĩ kyambo, ala motembea na kamota kana ngalĩ, ũikũnwa nĩ nzeve nũkwataa thĩna ũsu, kana watũmĩa AC ngalĩnĩ yaku. Kĩla kĩngĩ nĩnĩitaa thĩna wa kĩthũi, nĩtũitaa thĩna wa flu, kwĩtĩkawa nĩ imia kĩla ĩvinda, kana ĩvinda yonthe kwĩw'a walika condition ĩna kĩtoo, dampness, kana thĩna wa ũthithu nũkũaffectia. Nĩnĩitaa nesa nthĩnĩ wa sivitalĩ sitũ sya Rafiki Herbal Clinic. Na kĩla kĩngĩ nĩ mũndũ awaie bronchials kana bronchitis, kana thĩna wa kĩthũi, nĩ wĩna mathĩna asu monthe nĩnĩitĩte kwa syana nini na kwa andũ aima. Kũlya ndakĩtalĩ kana no avingũe sivitalĩ Ilovi nũndũ Mũlolongo nĩ Masakũ. Nairobi, ofisi yetu ilikuwa Nairobi kitambo. Lakini tukalocate Mũlolongo. Nĩtũsiasya vala tũtetũmĩa ngalama mbingĩ, twĩvika kũu ona twĩsakũa Mũlolongo, nĩtwĩsĩ kana nĩ headquarter itũ, nĩyo headquarter itũ ya Mũkamba. Kũu twĩasya kana Akamba na mbaĩ syonthe nĩmendete Mũlolongo, na nĩvo twĩ na access. Ũtetũmĩa ngalama mbingĩ, nĩtũkwata mũndũ wa Kajiado, mũndũ wa Kitengela, mũndũ wa Athi River, mũndũ wa Lukenya, nĩtũkwata mũndũ wa vaya Pipeline. Mũlolongo nĩ central place. Wĩ Kayole, wĩ town center, wĩ Rongai, unaweza tu visit. Thank you. So, kuna mtu ameuliza kama Sunday unafungua. Sunday, twĩvingũa ndakĩtalĩ ethĩa kanisanĩ mũthenya ũsu nĩ wa ibada, lakini twĩthaa na option kĩliniki kĩmwe kya Mũlolongo nĩkĩvingũawa saa 8. Kwethĩwa nĩkwenda kwona ndakĩtalĩ, nĩtwĩthaa na Doctor Janet, nĩ ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye pyũ na ethĩaa Mũlolongo. Thank you. Nũmũkwataa saa 8 auma ibada. Anakuwa pale ibada, baada ya ibada anafika, na unaweza kumuona kũu. Nĩwĩkaa special booking. Asante. Wenda ũitwe Sunday. Na namba ya SMS na WhatsApp nĩ ĩsu ya 0719990088, 0710990088. Vena namba ĩla main nayo ũkũna simũnĩ, 0722100900, 07221000900, na namba ĩngĩ ĩla ũtonya ũkũna wethĩa namba ĩmwe ABC. Ndũkasye kana ũkũnĩe ndakĩtalĩ wethĩa namba yũlika nĩ 0788442255. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Timothy, kwĩw'a mbevo maaũ vaa ngele nĩ kyaũ? Na wĩsũngĩa Timothy, nenda kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa maitũ ũneenee mũtambũko. Nĩtwĩtaa thĩna wa arthritis, kana thĩna wa mũtambũko. Kyalĩ kya mavĩndĩ, mavĩndĩ maku malasya, itinyu syaku nĩsyakanaa mwaki, ũkĩw'a syĩlika mbevo saa ingĩ rheumatic, kana yaani ingĩ ĩtawa rheumatoid arthritis. Ĩla nwambe kwĩw'a mbevo kana maaũ maku nthithi itana sya kawaida, ũka twambe kũthima tũmanye nĩ thĩna mwaũ. Woka Rafiki Herbal Clinic, kadi 500 wĩthimwa mana, na kũu nĩtũmanya waĩte mũtambũko wĩva. Mũtambũko wĩ mĩthemba yĩ kĩvathũkany'o. Ve ũla wĩtawa osteoarthritis, ũkanasya na tear and wear, na attack ya immune system, twasya ĩtawa gout. Uric acid ĩ mbingĩ nthakamenĩ nĩnĩitaa. Mũtambũko nĩwetaa kyalya kya mwĩĩ waku, ũkesa kwĩtha mamutha kũtembea kwaku nĩ thĩna. Mũndũ ũsu asumũla kyoonĩ, ayũkĩla ew'a ona akaya. Ekala nthĩ vandũ nũimba maaũ. Maũũ make matonya kwambĩa kwimba, kana kũituo kwĩ kwĩalya. Ũkĩw'a ata ũkuĩte mũio mũito. Ve mama ũmwe ũnokie kliniki ambĩa, "Ndakĩtalĩ, nokie vaa nĩw'ĩte mwĩĩ ũsu w'onthe walĩtye, lakini yu nĩw'ĩte mwĩĩ wakwa ũendee nesa." Aumĩte kũya kũndũ kwĩtawa ngalĩko sya syĩma sya iveti, vaa Masaku. Na twĩ nake ũmũnthĩ. Twĩasya kana andũ asu methaa maitũnga mũvea makyasya kana mũtambũko ũla umĩte kũvoa ũvoyaa Rafiki Herbal Clinic, thoka ũkwate ũiiti mũseo naku. Asante, na ĩndĩ nenda twambe kwosa ala maovisi maitũ tũie nũtambũkaa. Ve mũtũna kwĩthĩa yasya ĩ, ta ũsu ũkwasya Ilovi. Wĩsa kwĩthĩa no ũmwelesye kama ukuji Nairobi kabisa, unapatikana wapi? Ve mũtũna kwĩthĩa kũndũ ta kũũya Kitui, na ndesi atonya ũkava, no ve kũndũ ũtambũka, ũkalika kũndũ na kũu Mũtomo na kũ kwitũ, ũkatambũka kũndũ kwa mũthemba ũsu na Ikũtha na kũndũ kũngĩ nĩwie wĩweta. Kwa ũkuvĩ, no ũtũelesye ndambũka yaku ĩthĩa ĩilye ata kwambĩa nĩ matukũ 13 ma mwei wa 9. Thank you. Twasya ũmũnthĩ twatina Machakos, matukũ 12, na twaita Masaku vakuvĩ na Rafi Supermarket kana Cooperative Bank. Masaku tũitaa kĩla mũthenya. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ matukũ 13, Doctor Mwĩthya akethĩa akĩitia Mũtomo. Na Mũtomo ngĩitia vaa kwa Francis Yanda, ĩtina wa Frajan Supermarket, kana vaa vaũngamaa Probox ya kũthi Mutha, twasya kana ĩtawa online stage. Ũka vu ũnĩ nũkũkomana nake ndakĩtalĩ mwene akũite. Na Mũlolongo tũketha tũkĩita ĩngĩ ũnĩ, Mũlolongo nĩ vaa vakuvĩ na 3D Hotel, na Kambu nĩ ĩtina wa Kanzi Supermarket. Ilinki isu nĩ sya Saturday. Na mũthenyanĩ wa Monday tũketha matukũ 15, na kwĩa Sunday ndakĩtalĩ nĩ mũtumisi ethĩa kanisanĩ. Na mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa tũkĩita Kibwezi. Etha nũkwenda kũmana nake Doctor Mwĩthya, ũka Kibwezi, ngethĩa ngĩita Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na Monday ĩngĩ twĩthĩa Kabati, vaa kwa Canon Nduu, nĩ ĩtina wa ATM ya Equity, na Makĩndũ nĩ kwa Makĩndũ Motors, kũsianĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kana vaa vakuvĩ na police post, vakuvĩ na Total Petrol Station. Na ĩngĩ, kliniki kya Ĩkũtha nĩkwĩie kana Ĩkũtha, Monday yũkĩte twĩketha tũkĩite Ĩkũtha. Ĩkũtha tũkoka matukũ 22. Matukũ, andĩka vandũ matukũ 22, nũngoka Ĩkũtha kũu, mũndũ wa Kasala, mũndũ wa kũya kũndũ kwĩtawa Kamũtei, tũkakwatana matukũ 22. Na wa kelĩ, tũkethĩa wa kelĩ matukũ 16, ngethĩa Mombasa, ovisinĩ wa Mombasa wĩ Mwembe, Mwembe Tayari, vaa vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari, kana vaa vetawa Salgoi Street, vaa ve depot ya Coca-Cola, nĩ kwa Ship Road. Nasya watu wa Mombasani, tukutane Tuesday, Doctor Mwĩthya atakuja Mombasa. Na ĩngĩ wa kelĩ twĩthĩa Kathonzweni, hotelinĩ wa Ngomeni. Ngomeni nĩ vaa vetawa Wind Checkers, kalĩlũ kakendete kũya Vitali, kana vaa vathaũa mboka opposite Kilome. Nasya wa kelĩ ĩngĩ tũkethĩa tũkĩitia Kathonzweni. Kathos, ũka ũkwate ũiiti mũseo. Wednesday tũkethĩa matukũ 17. Wednesday tũkethĩa matukũ 17, na ndakĩtalĩ akethĩa akĩitia Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ Champion Inn. Vaa Champion Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyo ma Ndovea na Kyangwasi, kana Kĩlĩlĩ na Kyangwasi Junction. twĩ vau. Ũka Wednesday, matukũ 18, ũkomana nake ndakĩtalĩ, ũkomana nake Doctor Mwĩthya vu matukũ 17, wĩthĩe nĩwakomana nake ndakĩtalĩ, akũiite na ũvikie na ũtetheka. Na Wednesday ĩngĩ twĩthĩa Kavisũnĩ kwa Chapa Chapo. Kavisũnĩ nĩ kwa Mĩkate Mũtinda, vaa kwa Chapa Chapo. Na ĩngĩ Wednesday twĩthĩa Matuu, na Matuu nĩ kwa Kĩnatwa, vaa kwa Kĩnatwa Sacco booking, tũkwate na ovisi wa Kĩnatwa Sacco, ũkũkwata witũ mũseo. Na Thursday, matukũ 18, ndakĩtalĩ akethĩa Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Vaa Mũlolongo, kliniki Doctor Mwĩthya mwene akoka matukũ 18, na nĩ vaa vakuvĩ na 3D kana Automat Supermarket, flyover na yellow, na nĩ vaa ground floor. Ndũkalĩse kũ ngolovanĩ, twĩ vaa nthĩ. Na Thursday ĩngĩ twĩthĩa vandũ vetawa Emali, bus park Kiwanzani, ĩtina onekana booking. Woka Emali, nĩ vu Kiwanzani, nduka namba 69, na Kitui nĩ Mũlimo. Kitui no kĩla Thursday, Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54. Na Friday matukũ 19, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Wote. Andũ ma Wote, kũya kũndũ kwĩtawa Mboni, ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Thwake, Kalawa, Kilili na area ila sya kũya kũndũ kwĩtawa ngalĩko sya Ũkĩa. Tũkomane Wote, wĩlika malikiti ya mboka, katikati wa Tazama Agrovet na State Hotel, na ĩngĩ Friday nakwĩa nĩ vandũ vetawa Kasekeu, kũsianĩsya na kanisa wa Salvation Army, na ĩngĩ nĩ Masakũ, na nĩvo twatinda ũmũnthĩ vakuvĩ na Flavors. Asante, na nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩĩa na kũvika nthĩnĩ wa maovisi maitũ, ĩla wamina na kwa kana wavikĩĩa vandũ ta Masakũ, na ndũnamanya Rafi Supermarket vala yĩ, kana wĩ Rafi Supermarket na nũkwenda ũmanya vala clinic kya Rafiki Herbal Clinic ĩ, aĩ no ũmũkũnĩe simũ, nũndũ no atũmane ona mũndũ akokwosa, na no kwĩsĩla kwa namba isu ũkwona sivĩtĩte vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee 0722100900, 0722 100 na 900, kana 0788422255. Namba ĩla ĩngĩ ya WhatsApp na SMS nĩ 0710990088. Namba isu syonthe syĩkũnenga ĩvuso ĩseo ya kũtũmanya na matakĩtalĩ ma Rafiki Herbal Clinic ala matongoiwe nĩ ndakĩtalĩ mũnene, nake etawa Doctor Mwĩthya, ũla tũmwĩsĩ mũno ta wa Rafiki. Na ĩndĩ ve na makũlyo amwe maendee kũlika. Ĩkũlyo ya mbee ĩkonetye periods syĩ na woo mũno kwa mũndũ mũka. Ĩĩ. Na sikĩtha syĩ ngito. Ĩĩ. Ũsu nĩ thĩna wa aka, na aka nĩmethaa na mathĩna ma endometriosis, nĩmethaa na thĩna sya gyno, makwata problems sya fertility. Nĩtwasya etha wĩ mũndũ mũka na wĩna, nũkwona condition ũtanasyona, ta wĩna abdominal pain, kana cramps, kana thĩna wĩla wĩna period nũkua kyalya kingĩ. Ũtonya kwĩthwa ũyumwa nĩ nthakame ĩna kĩko, ta nthakame nziũ, kana ĩna nyamanyama kũ nthĩnĩ, kana ũkethwa kwĩthwa wĩna heavy bladder, ũkĩwa maumo kũthi, ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Ũtonya kwĩthwa wĩna infection, kana thĩna wa PID, nĩtũitaa thĩna isu ikonetye aka. Fibroids nĩ ũwau wa mwana wĩna ũwau, kana ũkethwa wĩna thĩna wa wimbu katika ũwaku wa mwana, nũ bleed mũno, kana nũkumwa nthakame ndĩtu, kana prolonged period, kana ĩngĩ i period syĩna mathĩna, kana nũkue vu na ũkethwa nĩtũna kuma. Ndwetha kwĩthwa mũndũ mũka no akwatie mwana ũmwe, ndwakwata wa kelĩ. Na nũthĩnĩkaa nĩ va ndonya kũtetheka, ndonya ũtetheka ata? Ndakĩtalĩ Mwĩthya nĩ mũtaalamu. Ndwĩakwata mũme waku ũke nake, kwĩthwa pia ndũthĩnĩkĩaa thĩna wa aũme. Fertility ti kwa aka meoka, ona aũme nĩmakwataa thĩna wa fertility. Tũna kwĩthwa wakwatie mwana ũmwe ndwakwata wa kelĩ, kana wĩ mũtwaanonĩ ndwakwata mwana. Maũndũ asu monthe nĩmakonetye kĩmũndũ mũka, na nĩtũthĩnĩkĩaa nesa, na tũkũnenge ndawa ila nzeo vyũ, ithimĩtwe nĩ kĩkĩĩthw'a kwa kũiita na kũvosya. Thank you. Voka Rafiki, wĩthwe nĩwatetheka. Aya, ve mũndũ kwasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsũngĩa ĩkũlyo yake nĩ Mũtinda, kethya ndakĩtalĩ, nĩ ũvaa ngalĩko sya Sio Kĩmau, but nyie nonekaa Sunday. I hope nitapata huyo daktari saa 8. Saa 8 atampata. Tumesema ni Mlolongo, ni hapa pakuvĩ na 3D Hotel. Vava 3D ve Automat Supermarket, twĩ vaa nthĩ wa 3D, na nĩ flyover nĩ vava kwĩanĩa matatu sya Nairobi. Tũvingũaa kĩla mũthenya, na ũnĩ Saturday mũthenya mũnene. Mũtinda ũka kwĩthĩa ndakĩtalĩ, na ethĩa wĩna ĩkũlyo kana wĩna any complaint, kũnĩa ndakĩtalĩ ũkwĩsĩla namba isu ũkwona sivĩta vyũ ĩtheo wa kĩoo kyaku, syĩkũnenge ĩvuso ĩseo ya kũtũmanya ĩmwe kwa ĩmwe na Doctor Mwĩthya wa Rafiki Herbal Clinic. Mathĩna ma aũme. Nĩtũitaa thĩna sya aũme. Aũme me mathĩna maingĩ, na nĩmavithaa mathĩna moo. Wĩna mũndũũme na wĩmbĩte nga ya kĩmũndũũme, ũtonya kwĩthwa wĩna thĩna wa prostate, kana ũkethwa thĩna wa hernia, kana ũkethwa thĩna wa infection, o maũndũ ma mĩtambonĩ. Kwĩw'a ũyuma ũitemwa nĩ maumo me mavyũ, kana ĩngĩ ũkethwa nũkwĩw'a wĩna burning sensation, kaumwasyo kaingĩ, nĩtũitaa. Nũtonya kwĩthwa wĩna thĩna wa mũimũ, sehemu sya siri, kana ũkethwa kwĩthwa wĩna wimbu wa ĩtunda ĩmwe ĩthea kana yambata. Kana ũkethwa wĩ mũndũũme na wĩna thĩna wa network, thĩna wa low libido. Low libido nĩ mũndũũme kwĩthwa kana siku hizi mambo si sawa, na mama akikupigia simu, "Samahani, baba hapatikani," ama gari yako ni ya kusukuma. Wavika Kĩmakiũ, ndwambata ũkavika Ilovi. Thĩna nĩ mwaũ? Mathĩna nĩmokanasya na mĩĩle. Aũme sisya kĩla mũya, you are what you eat. Thank you. Na kĩla kĩngĩ nĩ mowau ma infection, ma affectia vinya wa kĩmũndũũme, na kĩla kĩngĩ nĩ depression, kana mathĩna ma kĩmũsyĩ. Kũlya Ndakĩtalĩ Mwĩthya, Embu okaa ĩndĩĩ? Ũyũ etawa Richard Mũli. Embu tũkĩtaa ũtũmana ndawa ta parcel, andũ ma Embu, Meru nĩtũtũmanaa ndawa sitũ, ala me Isiolo, ala me Garissa, ala me Western, nĩtũtũmanaa na parcel kũu. Wakũna simũ waelesya ndakĩtalĩ, namba ĩsu ĩ kĩonĩ kwaku, nĩngũpakia ndawa yaku nesa na ngĩkwovea, na twĩtũma na means sya parcel, na yĩkũvikĩa ĩ in good condition, na ngĩkũelesya ovu simũnĩ ũndũ ũtonya kũtũmĩa ndawa ĩsu na ĩkaũtethya. Asante. Na ĩndĩ ve mũndũ ethĩa nakũlya ĩũlũ wa pressure, ĩndĩ twasya pressure na sukalĩ nĩ mũndũ na mwana inya kana kasini wake. Ĩĩ. Kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa, director wakwa nĩwembea vatĩle ndatĩka 4. Pressure no ũa ngoo ĩkũna mĩtũkĩ kana yambata. Kwĩw'a nĩ mũtwe, kwĩw'a kyongo kyaku kyambĩte tii kĩla ĩvinda, no kwĩw'a mwĩĩ waku wĩna mathĩna. Pressure normal nĩ 120 over 80. Ĩla yambĩĩa kũvĩtũka 140, 145, 50, 200 ĩũlũ mũno. Wĩna thĩna wa ngoo, nĩwaĩle kwĩsũvĩana mũno na pressure. Nĩtonya kũkũna stroke kana mwĩĩ ũkaparalyze ngalĩko ĩmwe, kana ũketha wĩna problem ya ngoo yaku ĩkaete mathĩna, ĩkakũete cardiac arrest, nĩtonya kũ paralyze kana ĩkakũ affect. Ona nĩĩtumaa mũndũ atiwa nĩ thayũ. Kwoou pressure nĩ slow killer, ĩtĩkĩla ũthimae kĩla ĩvinda nũndũ nĩ ya vata. Sukalĩ nĩ ũwau wa diabetes, naw'o nĩtũitaa. Diabetes nĩũkwatĩte andũ aingĩ matekũmanya nĩkwĩthĩa kana maithimaa. Nũtonya kwĩthĩa ũthĩnĩkĩte, na wona ũyuma o mĩtũkĩ, wĩw'aa woni wa kĩw'ũ, ũkona ta ũndũ wa kawaida, kana ũkew'a wĩkaya no mbio nĩ mbio. Sukalĩ nĩ condition wonaa mwĩĩ wendee na ũmosa, wĩw'onza kĩla ĩvinda, kũkaũka, kũpasuka ilomo, kana sight ũkambĩa kwĩthĩa ndũkwona nthĩ. Nũnonaa nthĩ nesa, lakini wona mbindu, metho nĩmaa nũndũ wa sukalĩ. Kĩla kĩngĩ tũtonya kũkwata kĩtau kĩkemovoa, ũkĩthi ũkatilwa kũu, nĩkĩ? Nũndũ wa sukalĩ. Sukalĩ no tũ manage na tũkaiita ũkavoa, ũka Rafiki Herbal Clinic. Ndawa sya mĩtĩ nitethĩtye andũ aingĩ. 0722100900, kana 0788442255, na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. Namba isu nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Wamina ũmakũnĩa, methĩa maisũngĩa makũlyo maku, na ũibook appointment nĩ manamo. Ethĩa wĩna kyalya kya mwĩĩ, wĩna mathĩna maĩthĩtwe mayũkũthĩny'a ĩvinda ya saa, nĩ kwatha ũsũngĩo ũmwe. Ũsũngĩo ũsu nĩ clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Ve mũndũ ethĩa nasya kana ndanaĩw'a ndambũka yaku. Ĩĩ. Kuna mtu amesema pia Tala, sijui mnafika siku gani, ũngĩ akũlya kana Matuu mwĩthĩa na clinic, Mũtomo masyo ũkwatĩkana va. Na ĩndĩ tũ summarize kwa ndambũka yaku yonthe kwambĩa ũnĩ. Ũnĩ nĩ matukũ 13, tũkethĩa Mũtomo, na nasya tũketha tũkĩĩtĩa vu vakuvĩ na Probox sya Mũtha va ikuani ya stage ya Mũtha, nĩ ĩtina wa Farajan Supermarket vaa kwa Tate. Na wa kwambĩlĩlya matukũ 15 ngetha Kibwezi, na tũkĩĩtĩa vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 16 ngaĩtĩa Mombasa, na nĩ vaa Mwembe, kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari kwa Ship Road, na ĩngĩ Kathonzweni ũtelinĩ wa Ngomeni. Wednesday tũkethĩa matukũ 17, tũkĩĩtĩa, tũkethĩa tũkĩĩtĩa vaa vetawa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ Champion Inn, mataanĩsyo ma Kilili na Kyangwasi. Na Wednesday ĩngĩ tũkethĩa Kavisuni kwa Chapachapu. Na mũthenyanĩ wa Thursday tũkethĩa matukũ 18, ngethĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Mũlolongo nĩ vakuvĩ na 3D Hotel, na tũkĩĩtĩa Emali Bus Park, nduka namba 69. Friday matukũ 19 tũkethĩa Wote, malikiti ya mboka, tũkethĩa tũkĩĩtĩa Wote, wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stasil Hotel. Saturday matukũ 20 ngethĩa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Monday matukũ 22 tũkethĩa tũkĩĩtĩa Ikutha Airview, vaa kwa Kavila kũsianĩsya na AIC Regional Office. Na wa kelĩ wa matukũ 23 ngethĩa Tala. Tala nĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Na Wednesday matukũ 24 tũketha tũkĩĩtĩa clinic kya Rafiki Herbal Clinic Matuu, vaa kwa Kinatwa Sacco Booking. Na wa Thursday matukũ 25 ngetha Kitui, Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54, na tũisyoka ĩngĩ matukũ 26 Masaku, vala twatinda ũmũnthĩ nĩ Masaku vakuvĩ na Rafi Supermarket. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo ndambũka ya Doctor Mwĩthya. Ũtonya kwĩthĩa ũtanakwatya vala ndakĩtalĩ ũkũka vakuvĩ naku, ĩla ũkwĩka kana kĩla ũkwĩka nĩ kũmũkũnĩa simũ kwĩsĩla namba isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Director wakwa nĩwĩmbĩa masaa maitũ masemba mũno, lakini tũtanamba ũmina, kwa nini mtu achague Rafiki Herbal Clinic? Rafiki Herbal Clinic ĩna ndawa sya ũvosya mathĩna ala maemete kũvoya masipitalĩnĩ. Nĩtũthimaa mbee tũtanamba kũita mũndũ na kadi no 500. Ndĩvi sya ndakĩtalĩ nĩwosaa sya nusu nusu. Na kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic kĩĩtwe mĩsinginĩ ya Ngai. Kwoou yũka Rafiki, ndwaĩlũlũkw'a, ndwĩtwawa kũndũ kũtaĩlĩte, na ndwĩnengwa maũtao mate maw'o, na ndwĩĩtwa mbesa mbingĩ. Kwoou twĩasya kana wasakũa Rafiki, wasakũa good health, na wasakũa good life. Na ĩndĩ asu nĩ maũseo ala ndakĩtalĩ etwete. Nĩ maingĩ mũno. Kĩndũ kya mbee nĩ kana, wamina ũtambũka nthĩnĩ wa kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic, wĩkwata ithimi syonthe mana vate ndĩvi, na ndakĩtalĩ nũkwĩka follow up naku, kwĩkĩĩthya kana mũwau wake nũkũwavikĩa na kũvoa, na ĩndĩ ndĩvi syake ti nene, na nũkũnenga mwanya o ta ũu ũvikĩe na kũĩva ndĩvi syaku o kavola kavola, o ũndũ ũendee na ũkwata ũiiti. Ala matambũkĩte nthĩnĩ wa kĩliniki kĩĩ maasya kana ũiiti wa Rafiki Herbal Clinic nĩ mũseo na nĩ wa kwĩkĩka, na no kĩtumi tũkwasya atĩ, choose Rafiki, choose good health. Twasya nthĩnĩ wa kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic, twĩkaa kũita nake Ngai aivosya. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, matongoew'e nĩ ndakĩtalĩ mũnene ũla twethĩa nake, nake etawa Doctor Mwĩthya. Kwa oyu tiwa nesa, nĩtawa Sally Shabeti Wambua. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.